Ал оралдық полиция қанды қол қарақшыны қойып, жынперлердің ізіне түсетін болған. Оған әлеуметтік желілер арқылы тарап жатқан әжей мен сары қыз келесі қыз елесі туралы қауесет себеп болған. Бұл ақпаратты жергілікті шенеуніктер шынайы қабылдағанға ұқсайды. Ауылдық округ әкімі молда шақырып құрбандыққа мал шалдырған. Ал облыстық полиция арнайы топ құрып, жынпері туралы ақпаратты саралап шыққан. Батыста кімге не көрінді? Еркін Карин түсіндіріп көрсін. Бүгін отбасын таныстыратын боламын. Ең алдымен өзімнен бастайын. Мен Ертай, жасым 13-те. Менің хоббиім Человек-пауктың бүкіл сериясын білемін. Және оның сүйікті фанатымын. Ал енді басқа бөлмеде не болып жатыр, соны көрейік. Бүгін мен Сабина қарындасымның туған күні. Ол 10 жасқа толып жатыр. Онда келем дегенде. Бұл менің мамам жоқ. Мам, не дейсің? Үнемі әкеме сөйлесіп жатқанда сендерде сұрақ болушы болып кетесіңдер. Не болды тезірек айтшы. Мама, сіз промойда сіпірдіңіз жүрсейші. Ау, балам. Мен әкеме сөйлеп жатырмын, ажы қабыра тұрып тұрмын, я? Окей, мама. Мынаны әжем сыйлады, әдемі, я? Я, әдемі екен. Мен де осындай сумкам қалап жүрген едім. Кетіп достар, басқа бөлмеде не болып жатыр, соны көрейік. Бұл менің қарындасым Сабина, ол 10 жасқа толып жатыр. Бүгін оның туған күні. Сабина, туған күніңмен тағы да. Рахмет. Міне маған әжем мына көйлекті сыйлады. Ал анам мына футболканы берді. Ал папам мына сумканы сыйлады. Қалған туысқандар ақшалай берді міне. Маған бері ма, біреулер? Жоқ, бермеймін. Жарайды ма, ала ғой. Рахмет. Мынау Альбина. Альбина, бауырыңа тілек айт. Ең алдымен өзіңді таныстыр. Мен Альбина. Мен Сабинаның сіңлісімін. Екі айдан соң мен де оңға толамын. Енді тілек айт. Сабина, саған бар жақсылықты тілеймін. Жаңа жасың құтты болсын. Пока. Пока, достар. Енді келесі бөлмеде не болып жатыр, соны көрейік. Бұл Арсен мен Диас. Арсыш. Бұл Арсен, папамның ағасының баласы. Алына Диас, папамның інісінің баласы. Екеуі дорама жігіттер керек дейді. Кімге таныстырып жатсың? Қыздарға ма? Мен сенің қызың бар емес па? Бетін сеп келсек біл. Сол мақтай береді дедің ғой. Жоқ, қазір мен жүріп жатқан жоқпын. Сондықтан қыздар болса айта ғой. Еле мен жүріп жатқан жоқсың ба не? Айтпадың ғой маған. Хычо, торағасына тиіп байқадың ба? Мен қашан өнеймін? Осыдан кейін кім жүреді, соның орнына өнеймін. Бұл Темірлан, саған бәрі мына екеуі телефондарын бермейді. Сен одан жауыр, Альбина, Саминалар бәрі, кукла ойнасыш. Бұнда кукла емес. Айтпақшы Темірлан, бүгін біз қайда барамыз? Бүгін біз Сабинаның туған құрметіне коттеджге барамыз. Сол коттеджде бір күн боламыз. Тезір кеш болса екен. Я, достар, бүгін біз орманның арасында орналасқан коттеджге барамыз. Сол жақта бар қызық болады. Енді маған тіркеліп лайк басып қойыңыздар. Чао! Так, балдар, сендер коттеджге бара беретін болдыңдар, біздер кешігіп барамыз. Ура! Қазір Нұрбек ағалары келеді, сендердің машинаны бастайды, тезірек жиналыңдар. Мә, ойнайсың ба? Келетін кезде берген есің, мә, өзің ойнаң. Айтсыңдар ма, кеттік. Мен әлі базарға бару керек. Самира кеш шығады екен жұмыстан. Бәрібір не істейді бұлар топырлап жүрген кезде, бара берсін. Машинаға бірде сыймаймыз ғой. Болды. Ана шашлықты не істейміз? Өзіміз жасаймыз ба, әлде дайындалсын? Үйіңізден ақылдысыңдар. Жарайды, көріңіз. Бір алмайыншы. Көрілерің келеме үшін? Иә! Осы коттеджді жалдап алдық.
Bölmelerde aralap körsüngder boladı. Rakışın nege tispemdir? Kormet dostlar, bugün biz asqa kütkik katı jinemiz. Osu katı jinemiz. Bar kızıq tüsü. Men birge bolıñızlar. Aytmaqşı bol men papam. Papa salam dep koyuz. Salam. Yerden men kettim. Keşke gelem ya. Birden olsa birden kabarmayın. Dostlar, kukuna kengeken, adem eken, he? Kalay, Azina, Sabina, onlar zaten mi? Ya, adem eken. Keşke zaten, stolga dastarhan jaylandı. Ya, papam aytta, stol şaşmır desemiz dedi. Aa, tağı da, sushi pizza tapsırıp berdik. Sabinanın duranını kere de kengetti. Ya, dostlar, ket, başka bölümde ne olup jatır, sonu görek. Dostlar, kateşin ana bölmesi var eken. Kalay, Tamerlan, onlar zaten mi kardeş? Onlar zaten mi? Toshni o'zing yotasizmi? Ya. Qo'rqoysizmi? Nega qo'rqsam? Kim yopdi eshikni? Hech kim yo'q-ku. Yotmayman bu bo'lmaga men. Endi ish ketdi. He, singirmaysiz chopqan? Yo'q-ey. Mana foto modeling, mobilograf bo'lib ketdi-ku. Ketetin chiqar, 20 rek tushirdim u. Ketet, jusni tog'a adam joylar sotib olar. Ne oldu? Kim ayarladı? Kim ayarladı? Be Albina, tırsızlık oldu. Albina ne oldu? Atsay? Albina tırsızlık var. Sabina ne oldu? Bilmiyorum, özümün azı bir tane kalıp verdi. Şanağı da kuşkanı, yeni almak istedim. Özümün azı çılışıp gitti. Şanağı da, temin lan ki, iki tedaşı yüz gözümünü şabıldı. Bırak yüzün altında hiç kim yok. Ya ya ya, özü şabıldı. Bu videoda sonunda prizrak var mı? Be, Şanağı da. Timur lan ki ya, ikinci adı şuşurken bize, esi tarzıdı, özümünü şabıldı o ya? Ya ya. Doğru ağızına, o şişken o görgen mi? Aaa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 a
Ондай пранктан қойыңдар. Ешқандай призрак үйде жоқ. Хорошо? Альбинаға, шын айтам, бұл үйде призрак бар сияқты. Альбина көзіне көрінді. Альбина, егер сен призрак көрсең, маған сипаттатпаш, ол қандай түрі? Мынандай ма, мынандай ма? Түрі жоқ, бірақ кружканың қимылдағанын көрдім. Айбек көке, мен қорықтым, кетейікші бұл үйден. Мүмкін папаларың шығар, олай сразу қорқудың қажеті жоқ. Қапаң шығар. Егер пранктан болса, менің көресің, оқыңдар ма? Көрсетем сендерге. Тыныш болсын, ол тұрамын. Айбекке қарап көріңізші, өтініш. Бисмиллахиррахманиррахим. La ilahe illallah Muhammed Rasulullah Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Rasulullah. Kim var? Ha? Kim var? Ay, şimdi kalk kalk.
Sen kimsin? Мен боп бимін, бірақ құбыжық болған мен сендерге ешқандай зияным жоқ. Айбек көкеге не істедің? Шынымдай. Ой, Айбек көкеге іштеген істеген жоқ мен. Айбек көкең мені көрді, ха, деп қалып қалды. Бірақ мен шынайдам сендерге ешқандай зияным жоқ. Меніңше Бобби жақсы секілді. Мен де солай ойлаймын. Онда жүндір отырып тансайық. Ой, жүндір отырып бәріміз танысып алайық, жүндір кеттік. Есімдерің кім болады? Менің атым Арсен. Диас болады. Тамерлан. Менің есімім Ертай. Альбина. Сабина. Мұнда не істеп жүрсіңдер кішкентай болып? Бүгін Сабинаның туған күні. Соны атап өту үшін осы коттеджде ата-анамыз бір күнге жалға алды. Олар қайда өздері? Бәрі кешке келеді. Анау талып жатқан кісі кім сонда? Менің мамамның інісі нағашым болады. Сен осы үйде тұрасың ба? Иә, мен негізі осы үйде тұрам, бірақ сендерді шошытқым келген жоқ. Бағана кухнядан кружкамен су ішейін дегенім, ана қыз көріп қалды, сонымен шошып кетті. Сосын енді амал жоқ, сендердің көздеріңе көрініп, бәрін түсіндіруге тура келді. Алло, Саке, мен коттедждемін. Қашан келесің? Туған күнің мен, сен нешеге толдың? Рахмет, мен бүгін 10 жасқа толдым. Ой, сен мені қайда кішкентай екенсің ғой? Сонда сен нешедесің? Мен? Сен емес, сіз деп сөйле. Мен жасым 315-те. Сонсы 3 ғасыр өмір сүріп келе жатсың ба? Иә, енді сендер тарихта көрген қаншама адамды өз көзіммен көргем. Сонда сен... Мен қазір келем. Сабит, мұна үйде мақұлық бар деймін саған. Ешқандай прикол емес, пранк емес. Айтып тұрмын ғой. Тұр ма? Тұр, сен сияқты. Кәдімгі сені алмайды. Тұр, қалған құлақ бар ғой. Тездетіп кел. Сәлем айта салыңыз. Қайда барып келдің? Жай, жұмыстарыммен барып келдім. Балдар нарахатты, қыздар нарахатты, е. Қойшы. Мына ән сағанына жығып той. Жатты алсын ғой өз. Сен білесің ба? Бұланың авторы мен. Өтірі сақпаса шол, Ганвес сенің аны ғой. Ой, Ганвес алдыңғы жылы біздің коттеджге келген. Сөйтіп жаңа депрессияға түсіп, бөлмесін қолтап алып, сөйтіп екеміз танысып, сол жерде мен осыған осы хитті жазып берген. Мәс саған, рас па? Я енді бәрінің бір-бір армандарын ондаймын ғой. Онда осы жерге суши, пицца, кола, пола ұйымдастырып жіберші ау. Жарайды, арманың орындалсын. Әлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Бобби, ал сен неге жемедің? Енді дұрыс қой, мен ондай нәрселерді жемеймін. Адамдар фастфуд, кола барлығын ішіп өз денсаулықтарын аямайды. Сендер ақмақсыңдар негізі. Айтпақшы, Бобби, менің арманымды орындашы. Арманың қандай? Мен Челой Пауфын кездескім келеді. Жарай, кездесу ұйымдастырып берейін ба? Иә. Yeah. Арманың орындалсын. Қалай болды, Челой Пауфын кездестің бе? Жерлесің Челой бар ма екен?
Питер Паркер Қазақстан түсінеді ме екен? Фотоға түстің бе? Қалай болды кездесу? Күшті болды ма? Жоқ, қайдағы жоқ, біреуге бар. 20 теңге беріп қайттым. Кімге? Жорабекке. Жорабекке? Ой, ана аниматордың рөлін ойнап жүрген Жорабек деген ағаға беріп қайттым. Ей, енді сен өзің айтпайсың ба? Кинодағы Питер Паркермен кездесем деп. Алдында сен сияқты бала бір Мессимен кездесіп келген. Сосын кездесті ме? Е, кездесті. Сонда бомжын кездесіп қайтқан ба? Енді солай болып тұр ғой. Келесі. Мезинч. Айта ғой. Мен әнші болғым келеді. Мені жұлдыз қолшы. Жарайды. Арманың орындалсын. Альпина, қазір айнын кейін сен шығасын. Екен ба? Жоқ, бір ан. Сосын Астанаға ұшып баруымыз керек. Ой, кімді көріп тұрмын? Мен жүрген жерде жағаласып жүретін болсын ғой. Бұл кім өзі? Бұл кім деп отырып танымай қалмашы енді. Мен нөмірі бірінші орындағы әншімін. Ал сен маған еліктеп жүрген әншісің. Кім-кімге еліктеп жүргенін халық біледі. Не болды Альбина саған? Бораяна ғой, екеуін шоу-бизнесте бәсекесіңдер. Кім мынау менің бәсекем? Раяна, мен сенің фанатыңмын. Мына гүлді менен қабыл ал. Естелікке бір рет фотоға түссек бола ма? Жоқ, мен қазір фотоға түсе алмаймын. Концерттен кейін кел. Жарайды. Түсе салса, соншама қиын ба саған гүл әкеліпті ғой. Кел, мен түсе сал. Жоқ, мен Раянамен ғана түскім келеді. Көрдің бе, тоже не бәсеке. Так, Райма, қолдау Альбина, сенің кезегің. Альбина, сен соңғы жаңалықтарды естідің ба? Қандай? Альбина, Альбина! О, звезда келді. Қалай өтті концертің? Қайраттар таз болды ма? Скрипта неше? Сахнаға шығып та үлгермедік қой. Мені Инстаграмға салып жіберіпті. Содан соң ренжіп кетіп қалдым. Енді жұлдыздардың өмірі оңай емес. Олар Инстаграмда әдемі болғанмен өмірде мүлдем басқаша болуы мүмкін. Сондықтан олардың өмірі бала емес. Тот, балалар қалайсыңдар? Не істеп жатсыңдар? Көке. Ой, жан. Ал Сабина, тоңың құтты болсын. Ағзай болса көп тегір. Рахмет, көке. Пап, 10 мың аз ақша емес қой. Айналайын. Мына сенің шешең де жұмыста бастықта бәрі ақылшы. Енді сен қалып кетің маған? Сосын не болды мұрада? Үлкендер күтіп отырмыз. Айбегалар қайда? Айбегаға сүзде болу керек. Жақсы, онда мен барып шығайын. Айбегалар. Бәрі мұнан жатсың ұра. Намаз оқын оқты. Айбек? Не біле шығы алғым өзі? Дұрғы де шықпай. Өй, Айбек! Бісмі! Өй, не болды? Бісмі! Жың көргенде! Мен қыз Айбек! Не болды? Тұршы тұр! Тұршы айт! Тұршы тұр! Әтпсе көзі көрінеді мақыл. Кім көрінеді? Қан... қандай мақыл? Әй, Сабит, сен қашан келдің, ә? Жаңа келдім мен. Мағадан бері өзі маған хабарласқан жүрсің ба қайтайды? Срочно кел, срочно кел деп. Келсе мынау жатсын пырылдап ұйықтап. Ей, Сабит, мынау үйде мақұлық бар деп сөйлесің ғой, мақұлық бар, тыныш сөйле. Осы сен бар ғой, молдаға өрісті ұрып бар ғой. Молда оқи ма? Айтшы маған соны. Тыныш сөйле, мақұлық бар, қазір естіп қояды. Ей, қайдағы мақұлық? Не айтып кеттің? Не айтып кетті? Қайда ол?
Ne yaptınız? Bobby kaydan gitti. Bobby, oğasında. Kayda varıp geldim. Ben balalarını ıqtatıp geldim. Jarayt, ne vajda? Biz kay jerge geldik özü? Kelesi kim? Men aytayış. Benim aktyor bolğum keled. Detektif kinoğa tüsküm keled. Osı armanın orındaş dostum. Jarayt, armanın orındası. Sen de var o? Tırışına jatpaysın mı? Ölgen adamı söyleyeyim mi? Bol keşiriniz. Dubль. Ketip dubль mi? 17-2-5. Ol jüet keşe keşkisi kayda boldı ken, ha? Kaltasın arap kurik. Ne var eken kaltasında? Yol kutu. Emnege kule veresin mi? İmliğe külüye veresin, tanış çapsa işte tanış. Kıtağım ne kettin? Kolun kaltasını salmaya koysunç. Ey, dursun koy, kilit kalta bulmağını. Kayıkta bulat, kaltada turadı koy kilit degen. Tak. Bol jüket keşik-keşikse kayda bol etken, ha? Kaltasını bir karab jürür o. Bir denge var siyahtı. Так, стоп. Сен аузың жабыла ма, жабылмай ма өзі? Менге ойнағың келеді, сөйлегің келеді. Осылай жата берем бе сонда? Сен сөйлеп отырсаң, логикаң бар ма? Логикаң жоқ па? Болмаса басқа актер ауыстырыңдаршы болмаса. Ойнамаймын мұндай рөлде. Актердің кіші үлкен деген болмайды. Кет бар площадкадан. Замена актеров быстро. Ой, звезда Голливуда келді. Қалай өтті съемкам? Күшті болды. Мен детективті ойнадым. Көмекшім Ди Каприо болды. Ди Каприо болды ма не? Иә. Қалай ойнауды үйретіп жібергенсің ғой? Оскар иегерімін де. Енді мен кезегім. Мен Красный Отрядтегі бандиттердің басшысы болғым келеді. О заманды орындаш. Жарайды. Тілегің қабылданды. Арманың орындалсын. Шеф, бұйрығыңызды бұзбай орындадық. Бәріміз айтқандай істедік. Иә, ешқандай куәгерді қалдырмадым. Бәрін қырып тастадым. Не бұйрық берген едім мен өзі? Ниетім бір көңдір сонда. Қарабалта бағанасын жеке бабаның қызы ұрлап кетті. Әкеңдер қыздар. Жіберіңдер мені. Әлі осы істеріңе өкінесіңдер. Менің әкем кім екендеріңді білесіңдер ма өзі? Білеміз. Дике қабан деген. Бер қарап, ұршақ, жүрде мен айтқан болады. Маған десең неге Дике дарабоздың қызы болмайсың? Әкесіне хабарласыңдар, 1 миллион доллар әкеп тастасын. Әйтпесе қызын көрмейді. Қанша? 1 миллион доллар? Онда яша жоқ қой біздің папада. Жынды болып қалғансың ба сен? Қалайша жынды болып қалғансың ба? Біз банетпіз ғой, талап етеміз ғой енді. Дұрысына дұрыс қой шеф, бірақ бұның папасына шынымен де ондай ақша жоқ. Папасы саудагер ғой, алтын орда оптың картошы сатады. Сонда біз не жұмыс жасаймыз? Капустаны мен алсамыз, базарда бұның папасымен үнемі точкаға таласып қала береміз. Иә, біздің конкретіміз ғой, қызын не істейміз? Апарып тастаңдар үйіне, көкөніске бола адам құлаған емес. Қалай алып келдіңдер, солай апарып тастаңдар. Жолдың арғы бетіне өтесің, 104 деген автобусқа отырасың, тура алтын орданың алдына апарып тастайды. Капуста деген кешім капуста деп өріп қалдау, капуста деген ақша, эх, Бобби. Охо, бандит келді. Қайдағы бандит? Сауда беріп келдік қой. Капуста деп ақшаны айттым ғой саған. Е, немнеге ұрсатсың маған? Өзің ғой капуста деген, ақша, ақша деп айтпайсың ба? Капуста саттың ба енді? Иә, мен айтайыншы, мен қаншайым сияқты өмір сүргім келеді. Жарайды, арманың орындалсын.
Сәлем супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Қаншайым? Қаншайым? Тұрдың ба? Иә, маған балмұздақ дайындап айтып беріңізші. Балмұздақ? Жарайды, тағы не қажет? Жүзім шырынын дайындап беріңізші. Езуің жүріп кетпесін, армандап болсын, тұр тез. Сиятын қаншайым деп қоймау керек еді. Қазір Аяна келсе, мен жұмыстан шығар жүрем, тез тұр. Менің атым қаншайым ба не сонда? Сіз менің мамамсыз ба? Жоқ, служанкамын. Әрине мамаңмын. Әй, тұр менің диванымнан. Кім рұқсат берді саған, а? Білмей қалдым ғой, не сонша қысқаншақсың ба не? Шық менің бөлмемнен. Аяна ренжімеші, енді қайта алмайды. Шашпай отсайшы, мен жинап жатырмын ғой. Жинап жаса, кеңі жинап жатқан жоқсың ғой. Тегін жинап жатырмын. Не істейсің, а? Тез теріп алым. Күлкімді кездірмеші. Жинайсың ба? Ай, жинаймын. Ай, қалаған істеймін. Сен жатырсың. Ай. Сен ұлан, кешірші, мен қазір өзім жинамаған. Қаншайым бұл істегені? Рахмет, қаншайым болмай қойдым. Одан да Сабина кезім жақсы еді. О, принцесса келді. Принцесса, бұялың қане болды ма? Сен сөйлемеші. Прикол үшін айттым ғой. Так, менің миссиям осымен тәмамдалды. Ешкім қапа емес шығар, е? Жоқ, қайта оқып керемет өтті. Хотя бы өзімді жұлдыз сезініп көрдім. Күшті болды. Арманымызды кішкене де болса сезініп көрдім. Актер болу да оңай емес екен ғой. Жалай балқын кездесіп, екім дегенді беріп қайттым. Бандит саған деп алып көрдім. Кішкене де болса арманымызды сезініп көрдім. Мен үшін ең қызық тұрған күн болды. Есте қалатындай. Рахмет саған, Бобби. Рахмет сендерге де, балалар. Мен сендерге бірақ бір құпияны ашайын. Армандар міндетті түрде орындалады, тек мақсатың айқын болса. Ең мұны Балдердің әні ғой? Балдерді менің әнім. Олай болса, сау болыңдар, балалар. Жақсы. Жарайды, пока, Бобби. Біз келдік, келіңдер, көмектесіңдер. Қалайсыздар ма, қалайсыздар. Сәлем балалар, қалайсыңдар. Сабина жаным, қалайсың туған күніңмен. Арсен, әкең осында ма? Иә, үстіде болған. Әл жатыр ма? Фотоға түсіріп алайын ба? Балалара қарасын деп, осыларға сені отырсап, бар осы ұйықталатыр. Әй, тұрыңдар! Подъем, Сәби! Толық! Құрық бар қаны! Түсіңдер! Шақшылында сайсыңдар қазір! Астыға түсіңдер! Иә, шыңшылық! Бауқай, бауқай! Осылар бүгін біз асыға күткен туған күндеміз. Осы туған күннің бар қызықтарын түсіреміз. Бізбен бірге-бірге болыңыздар. Ал мен тост айтайын. Қызым, туған күнің құтты болсын. Саған бақыт тілеймін. Армандарың орындалсын жаным. Бүгін осындай алтын красавица принцесса Сабина қызының 10 жасы екен. Сабина, бүгінгі 10 жасың құтты болсын, ғұмырлы бол, Алланың нұры жаусын. Ты красивая принцесса. Папасы құтты болсын, қызыңыздың туған күніңіз. Сіздерді құттықтаймын. Осында сіздің керемет семьяңыз, осындай үйлеріңіз керемет, бізге жұғысты болсын, Алланың нұры жаусын. Барлықтарыңызға бақыт тілеймін, Сабина. Удачи, успехов. Алып қойық тосты.
Елес қоған облыстық полиция көзтірлерді айыппұлмен қорқытуды дамытпады. Жын пері туралы жалған ақпарат таратқандарға 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салып 5 жылға соттаймыз деп сес көрсетті. Ал егер Елес рас болса, айыппұлды кім төлейді? Мұны құқық қорғаушылар ашып айтпады. Еркін Карин, Наурыз Халид, Астана Таймс. 33-1. Начали. Қайттан. Қарқан қарап отыр. Әжеле, біреу сұрап отыр. Құрметті достар, бүгін біз осы картежіміз, осы картежді. Жап, камера. Камера бар. Заказды ұсталмайды да. Кетір, кетір. Қараш, сен бері қарай кеш. Қой, қой, дұрым, кетекші қой еде. Дубль. Стоп, мен неге күліп отырсың? Өлген адам қатын көрін күлген. Сен көріп түсін, чүт-чүт. Аха, осай. Шеф. Шеф. Раз, два, три. Раз, два, три. Тачли. Отыз бір, бір. Тағы да басам. Кір дейін. Бір, екі, үш дегенде кіре бер. Ай, я, жинаймын. Сұры. Шашлық жасайсыңдар қазір. Бір, екі, үш. Қанекей. Қорында. Сен айттым оны ажақ қарапты апардың ба дейін. Алдым, жақындаттым, бұрдым. Бол. Ой, молодец, тұмағы бұрдың. Арманда ұрасы мен құйтамыз. Да, да, да. Құрпады, құрпады. Сау, да. Құрме, құрме. Жон негіз бәне күрген ұқсықтығын бе? Бәрі? Тағы да, еще раз. Акесі, чүт-чүт па эмоциональне. Опса. Қолында опса. Қолында опса, дейм. Жолай. Мана қолдан бар едің, мобилы бір қолып кетті қой. Мана не біттің? Я, балдар онда, жүзіндіш, отыр, танцайды. Тағы да басан. Біз топа. Басан, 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 да? Дей! Кетір, кетір. Тұрш, түрінді көрсет. Бір, екі, үш, кет. Без стопа. Сәлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсіруден және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін атаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің киноға кездескенше.